Hey! Pumpɔŋɔ yini maŋmaŋ mini ti pa kpɛhiya nuu noo maa, domin yi ku tooi yiɣi saa zuɣu, yi mi ku tooi kpe tiŋgbani ni, yi mi ku tooi baai yaɣi kom ŋɔ. Tɔ di zuɣu chɛliya wahala dibu, yi mi ni ti kpɛhiya la nuu noo maa. Joshua! Boss! Mama! Jaguar! Boss! Mama! Hey! Kawula ka ti yɛn niŋ. Jamila, din bi paai ti shɛm maa. Na so daa kani ka ti yɛn gari. Chaŋ ti kpe kom maa ni. Soli kani, ti ni zali shɛli ti ku tooi gari luɣ, ti ku tooi doli luɣ shɛli chaŋ ti kpe kom maa ni. Jamila, ti lu kom ŋɔ ni, di so ni afa nim gbahi ti ka ti lu kom maa ni. Daalikauli nyɛmi ti yurilim ŋɔ zuɣu ka ti kpi bee ka ti ne. Zuɣu zaŋ a suhu ti Naawuni ka ti luri ni ni Naawuni yuli. A baŋya, ti yurilim ŋɔ maa ŋun kuli nyɛmi ka ti laɣim kpi bee ka ti laɣim ne. Yi tooi guui, to amaa yi ku tooi sɔɣi. Bia mila guubu, bia ʒi sɔɣibu. Tombu guura, amaa di gbahiri jɛŋgbarisi. Hey, chɛ yaɣi chɛ na, chɛ sɔa, chɛ. Allahu akbar. Allahu akbar. Hey! Kara kini ki dukulu ŋɔ ka niŋdi shɛbu. Nyambi. Boss. Kara tini ka bi dukulu maa ka niŋdi shɛbu. Tini ka bi shɛli niŋdi shɛm maa. Joshua. Kara bi saani tini ku tooi dula kuligu maa bee o? Tin tooi duli. To ti yɛn dula kuligu maa. Jimla! Hey, Joshua! Jaguar, yayi jala! Kara yi bɔri ni yɛma ni kuligu maa baa duya nyaŋ ya maa. Eh! Eh, Jaguar! Kai, zɔni mo yi dima vi. Kara yi bɔri ni kuligu ŋɔ dubu, yi bɔri ni yɛli kuligu ŋɔ dubu nyaŋ ya maa. Boss, n tuumi ka sarigi. N bi yɛli ya yi, yi duɣi. Di bi yɛbi tam di so chani maa, kara yi ku tooi tamya di so chaŋ. Boss, di sarigirimi, di sarigirimi. N so bɛ baa ka n gba, n gba bɔri ni n tam kom maa zuɣu n chaŋ n ti gbahi ba ka bɛ baŋ ni bidibigi n-nyɛ ma. Good! Good! Hey, Jaguar! Jaguar! Family! Family! Ah! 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 Hey! Family! Hey! Boss! Hey, boss! Ah! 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 Boss, boss! Ah! Ah! Hauna, hauna. Joshua. Boss. Jaguar. Boss. Yi nyɛ n zɔni mo ni ko shɛli bin baa du ŋɔ ti chɛli ba ka bi chaŋ domin ti yɛn doli ba ni kom ŋɔ baa du ti nyɛ vuni ti kpalim kom ŋɔ maa yi gahaya to zuɣu chɛli ba ka bi chaŋ amaa bi bɔra ban fuŋ ka yiɣima ti nyɛla ban ni gbahi bee ka laa to zuɣu. Ai, ŋɔ ŋuni yaa ma bɛn saɣi. Ni kuya yɛn bɛn saɣi ma, n bɛn saɣi to m bi nya dee din nya a yɛtɔɣ shɛli. Ihi, m baŋ n zambala ni nya. Ŋuna nya a N ni zambala. bi nina a zuɣu ka a boli ma, o naan ku di wahala kpe loori ni n-kana a nyini ŋɔ. Pa ma ni nya a zambala. N zambala ni nya. M bɔri ni m bɔhi a yaa, tɔɣisim ma Naawuni zuɣu. A ni kuli kpe n-kpili yɛla maa ni shɛm maa, yaɣi ni nya a. Din nya ma, dom ma n-wumsi bia maa. Din nya ma, mani n-wums o. Ka a yi wumsi bia maa ni alikauli. Ai, di bi nya mani alikauli. Ban daa pali li maa ban bahi. Ban pali alikauli maa ban bahi. To yi ŋun ʒe ŋɔ yaha yi ti kpalim. Ai, n gba yi ti chaŋ di naan maa. Ka a yi ti chaŋ ka binshɛɣu a ni bɔbi birila ya, ya, ya ka a yɛn chɛ. Hee, hee, ti bi lan nya mani. Yuli maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga wo. Bɔ m-beni zuɣu ni? Nyama ma ni kuli yɛn baŋ ni zambala ni nya a biɛhigu n-ku wuhi ma ni zambala. Ka n gba pa binshɛɣu bi lan bɔbi ma. Nyin daa a bi baŋ ni n niŋgbuna taɣiya fɔŋ paɣa ni ʒee, tiŋkpa paɣa ni ʒee ŋɔ. N mini Zɔri Naawuni, a yi daa maa. A'a, mani n-nyɛ a daŋ. Di tu n yi dala, mani n-nyɛ a daŋ. To ŋuni ka Mani hankali. n-kpe yɛlli maa ni. Ni chɛ ka o baŋ Naawuni, o bi mi Naawuni, ni chɛ ka o baŋ Naawuni. Mani n-nyɛ a daŋ yaa, ya mani mi n-kpe yɛlli maa ni. Din kuli bi nya ma shɛm, di bi nya a gba lala. Di nya a. Di nya ma. To a di chɛ Bia mi a. maa ba min o daa nyɛla harika ni taba, ka o yɛli ma alikauli maa yɛla. Ai, m beni. Di paya N daa kom naa kɔbiligi ni. A ni kuli yɛtɔɣ shɛli yɛn daa kom naa kɔbiligi ni. Din lan ka n daa n daa m bia maa ban di di naa kɔbiligi ni di ku lan ku nyɛ yɛtɔɣa n ku ku buchi. Ŋun yɛtɔɣa, dama fom ka n yɛla, a bi malila noli yɛbiya nyaŋ ma. M bɔrimi ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli baŋmi ni tiŋkpaŋ ka yi be maa wo. Amaa tuun shɛli yi ni tum maa zaa di be tiŋ puuni ŋɔ. Yi daa shili n-liri maa. Ya yi daa shili n-liri maa. To Dagbaŋ kpambi yɛli ni kurugu ni doli tiŋ ka yɛ shɛli nyin bia yi du ti lura a zuɣu yɛn kpe a nyiŋgoli ni. Yɛla tiri yɛla ka ti ni nya ka kana ti ka boli a na ti yɛra maa ka a ti yiɣisi a suhu bahi zuɣu. A yi daa maa mi kahiŋkali ka nyɛ buŋkɔbigu zuɣu. N dali di lan tu. Buŋkɔbigu n-nyɛ o. Buŋkɔbigu a dala mɔri suŋ. Yi naan duli buŋkɔbigu n-nyɛ o. A di lan tu o tumla man man nyɛ a daŋ. To to buŋkɔbigu n-nyɛ a gba. Yuli yi shiri ku Ka ti mi bukaata maanda. A bi mi naan kana yɔŋɔ changili ni maa bi yuunda. Ŋun mi ma yo. Di bi miya, yɛtɔɣa maa zaa bɛ ya ŋɔ. Ŋun mi ma. Sagbana ni kaman wumli hali ka je ni n-chaŋ ti ni daŋ yuli ti be di puuni ka boli a na ti yɛra. A di nyɛ so a naan dolila yɛtɔɣili ŋɔ maa. Di zuɣu zomiya Naawuni, kul ti yɛli a yidana maa, Zomiya Naawuni, yi ni na nyɛ binshɛɣu diri zuŋɔ maa di sani dabiɛɣu. M biɛli di sabi naa nyin kpaai ni bahi teeku mɔɣili ni. Ban kpaai bahi. Di sabi naa Alhaji Maʒiri ŋun liɣiri din dee bi naai. To nyin cham ti deeli nti labi teeku mɔɣili ni ka di chaŋ. M mi yɛn deeli ti labi teeku mɔɣili ni. Ma daŋ su bini maa, Naawuni gaafara, mani n-ku di vi. Bia maa, o yi o yɛla ni. O yi bia maa yɛla ni, ka naɣila, ka naɣila, naɣila kum kurila zaa. M biɛli O yi ŋɔya, bia maa yɛla ni. a lee sula doo maa bee paɣa maa ka a su? N sula Alhaji bia maa. Maʒiiru ka a su bee bia maa ka a su? Ma bi su Alhaji maa, amaa a binkɔbigu maa n-su o. Ŋuni? A yi dana, ka su a pahi. Ai, man ka a kuli ni su maa, man yi daŋ ŋuna nyama o bi kpɛri so yɛla ni. Ti ni be tiŋkpaŋ maa, o ʒi so. O ʒi so, amaa o yuli beni ka niriba mi o. Ŋun ʒi niriba, amaa bi mi o, ka mi a tabili. Chima chima zaa A yɛla kuli kuli. diri ka bi yɛri yaa ti baɣa kani, dom ti bi lan kpuɣiri ŋmani yaa n-gindi suhiri so yiŋ zim. Ti buchi kani, bɛ yɛli ma. Oo! Koi! Yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Naawuni yɛn bɔhi a nyini, Naawuni yɛn bɔhi a. Laa ilaha illallah. Shɛba m-bɔŋɔ ti paai ti ŋɔ. Ka liɣiri ŋun yi ku kpe shɛli biɛhigu n-wurinda di ku she. Oi! Liɣiri! Liɣiri! Hii! Di maani shɛli bi lan zooi, di saɣimbu n-zooi. Yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Naawuni din mali ti ti. Ah! Zuɣu ni kana ŋɔ maa, n kamina ni ti nya nya lahibali din ka a ba kum. Maa bɛ na be o bɔbu yɔɣu, bɛ na be bɛ bɔbu yɔɣu. Di zuɣu m bi ʒemi kamani ti yi pala bɛ ʒi o mi na zaɣ nyaŋ bee zaɣ kpiŋ bɛ ni di chaɣ m mini ba nya taba. Di zuɣu n na kul gbuɣisirila tibili ni n nya bɛ ni yɛn ʒi lahiba shɛli na. Yɛlimaŋli n zo maa kpɛhi ma nini pam, ka n ni yiɣisina m biɛhigu puuni bia na ʒini kpɛhi ma nini ka n zo maa ni kpɛhi ma nini shɛli. Di zuɣu hali man ni ʒiya n lihirimi yi gbaag o wula ka n yɛn niŋ? Dama ninkpeensi ni nyɛla zaɣ yindi, n zo maa zaŋ niŋ ma ninkpeensi maa. Ni shiri ku ʒiya ŋɔ maa ka a yɛn kpe n yɛla ni, ka bi zo dabiɛm, ka m bi zo n suhi, ka bi ti ma jilima. Ka daa yɛl a tiŋ ŋɔ maa ni, nyin kul bi nya ka binshɛɣu simsi ma. M bi ŋmani bɛ ni sɔri so dabiɛm, m mi bi ŋmani bɛ ni tiri so jilima, m mi bi ŋmani din tu ni bɛ zo kai di saaya. Hai! Afa Baaba, n ni bɔri ni n zaŋ lahibali shɛli ti a yaa, yɛlimaŋli, biɛrim gbaai ma pam, to amaa n nyɛla nabchɛn kpɛma n-zali. Yɛri yi nyɛla bambɔŋɔ maa, di yɛn nyaŋ ba mi, ka n chɛ a lala nachin kpɛma maa kana ti bɔbi ʒii. N fa, a yi niŋ lala, di viɛli pam. Dama dindee ti yɛn ʒiya ni m ma yaa n-ka leei bili ŋɔ ŋun tooi yina nti nyaŋ ma mini a zaa, ma ti di vi. Vi kara, vi kara n-nyɛ li, takahi n-yɛn paai ti ma. Nyamaya kalabi. Nyamaya kalabi. A le nyin no ni na zabi. Bo anya dunia. Kaman ninkuruŋ ti tɛri yɛla ni ka gba tɛri ni maa ni. Nyɛ ŋuni. Ni be. Woi. Woi zuɣu ni bɔri ni zaŋ lahibali shɛli taam bala. Naawuni gafara. Naawuni gafara. N zoma ŋma ʒiri. O nahin timi amaa ka nyaɣi o. O nahin timi. Kai. Biɛrim bɛni. Biɛrim bɛni. To di zuɣu lala nachinkpɛma maa ban malila bi shili n guli do yɛm. To Naawuni gafara. A ni niŋ shɛm maa viɛli pam. Timi ka yɛn di. Kamar ŋun ku yo. Ei, zani ni. Kai n ku nyɛ ya. N ku tooi nyɛ ya. Wobia. Wobia. N zoma bia ki kanna. Eh? Wobia ki kanna lammiya lammiya n ku tooi nyɛ ya ka o kani. Chief niŋ suɣulo ka wum ni yɛn zaŋ lahabali. N bi bɔri ni nyɛ ya ka o kani. Lahabali ka yɛn tima. Chief Naawuni deei suhigu. N taha o ku zaŋ Jamila va tiŋa ka ti dun kundi o zuɣu. Yi nyɛ o. Chief. Eh? Chief pahi suɣulo. Yi nyɛ o ni bɔri shɛm yi be yi nyɛ o bee yi bi nyɛ o. Chief ti nyɛ o. Ko bia. To amaa kpɛŋ lee ʒini kɔbili zuɣu. Wa. Domin ti kariba mi hali Chief n ti taɣi mɔɣili ka ti gba bahi yɛda ye ka dima de ti kpɛhiba la nuu ŋɔ maa. Ko bia. Chief yɛlimaŋli kpɛŋ ʒini kɔbili zuɣu domin ti ti nyɛla zoma ni gbaai Jamila nuu ni. Hey! Ka bi ŋmaligi kpe. Sorry. Mɔɣili maa puuni. Sorry. Bi kpe kom maa ti ti nyɛ ka bi tamla kom maa zuɣu n ku tam kom maa ninni n chana hali n ti du nimaani ka n dihi tabili ka baŋ ye ka dima n zo maa o mali dabara. Ka bi niŋ bo? Domi bin tam kom maa zuɣu chani shɛm maa di pa tim ka bi ku tam mɔɣili maa zuɣu n chana n chaŋ hali ti du. N tam mɔɣu gburiŋ maa zuɣu chana ka yi ku tooi doli mɔɣu gburiŋ maa. Chief kom maa ninni ka bi ku tamya n chaŋ hali ti du mɔɣu gburiŋ. Ti niŋ bo? Chief o du maa n gba doli ba mi n tam kom maa zuɣu n doli ba ti chanimi Chief di pa ni bia zuɣu. Jaguar mi che suwa bɛ na kɔŋ bi nyɛvili kom maa ni domin ti ku cheba la kpɛni kpe ka n ti nya ka Jaguar mi che suwa ka kom maa gbubi tiba n yɛn cheba ka lɛbigina n yaaba ti sɔŋ duli Chief ni lɛwuna n bilahi nyaba bo ai. Zari. Fuck you. I talk you talk. Who boss? Who boss? You boss. You are too small. Zari. Di ti ni tahi ni bihi n-nyɛ ti ka yɛn kana ti yɔhi n-ti ka di ti n-ya suhudoo. Di yi nyaŋ ya mi, yi yɛli ya ti yi ni kana ti kpɛhiri ti dabiɛm. Yi wumya ni n kana ti ʒiya n-ŋmari ti ʒi shɛŋa yi ŋmari. Hey. Bishir du kom maa ŋuna. Che bi duya. Bi baa yaɣi. N zo n zom kpe n kpe mɔri ni. Alhaji. Yɛltɔɣa maa ni pahi paari shɛli maa ni mɔhim paati maa. Bini dee yi baa yaɣi kom maa to ti ni di lahi bɔba n ŋɔna. Bi ku lahi be ti tiŋkpaŋ ŋɔ bɔbili ŋɔ na ŋuni ŋun zaa ti ku lahi nyɛ ba. Tiŋ puuni ka bi kpe maa. Chief. Tiŋ puuni ka bi kpe maa. Ti shee nyɛla bi kpala tiŋ puuni polo. Di ŋuna bihi n kpaai lu naɣibili noli ni. Di ŋuna tiŋ guli ba tiŋ puuni polo maa n lee bɔba niŋ polo. Di naa niŋ ma nyaɣisim pam. Tiŋ bɔba niŋ polo ka bɔmbolo maa ban che. Alhaji, a ti gba bɛ yɛn che. Din dee niŋ ka di nyɛla kamani a mali yaa tiŋ puuni. Din ni tooi bɔba ni di lahi di saha. Ni di lahi di saha. Tiŋ guli tiŋ bɔba shee niŋ polo. Ai tiŋ ka ko tiŋ bɔ ti bɛ yɛn chɛnjɛla ti gba ku kanna. Ni na ti mɔya. Ni ʒiba na. Shee ti ti gbubila n zoma mini Jamila nuu ni ŋɔ. Alhaji tin loba kabiri. Ka vi kam dolila vi shɛli yin dihi ŋɔ maa nyaaŋa. Ni yɛltɔɣa shɛli ni a ni kpɛrila, o yɛn niŋ kana ti yɛla yɛltɔɣa maa ni di nyaŋ a yaa. Naa daŋ yihi a nuu ni a naba yɛltɔɣa maa puuni, ka biri ka a lahi zaŋ a noli garigi lala yɛltɔɣa maa, yɛltɔɣa maa nyaŋ a yaa. Ni man yihi ma nuu di puuni. Naa yihi ma nuu ka chɛ yɛltɔɣa maa, yɛltɔɣa maa nyaŋ a yaa. Wula ka o lee mi ka m be yɛltɔɣa maa puuni? O mi ka be yɛltɔɣa maa ni shɛm nyɛla yɛltɔɣa ŋɔ maa n kpɛri li ti paai shɛm maa o bi nya binshɛɣu din wuhi ni a zaŋ ma nuu da yɛltɔɣa maa ni. To chɛ ka n yɛla ti malila din nya ka mali din bi nya ka a kpe ŋɔ maa nyɛma mi di pala din bi nyɛma n-nyɛ mani su yɛltɔɣali maa zaa binshɛɣu kam bela ni bɛ o bi mi lala. O mi dama o yɛli ma hali ti paai luɣ shɛli ni o mi na ti zo paɣa n-nyɛ lala bia maa ma maa. Ka wula ka o ti na yihi ma nuu dini? Wula ka o ti yɛli ba lala? Ah, o ni yɛli ma ni n ti yɛla shɛm bala. To yɛn yɛlimi yaa, cham ti yɛl o ni o mini o liɣiri zaa yiriga. Mani yɛli ni a ti yɛl o ni o mini o liɣiri zaa yiriga. O ku tooi zaŋ o liɣiri na ti ŋma shɛb daŋ ka chana. A ku tooi zaŋ a liɣiri ŋma so daŋ ti yɛl o, o liɣiri maa yi nyɛla laɣ shɛŋa din ŋmari daŋ, o ku tooi ŋma ti di daŋ, o ku tooi kpe ti daŋ ni. Ni bɔri ni a chaŋ ti yɛl o yɛtɔɣ shɛli m-bala. N yɛn yɛl a mi, n yɛn yɛl a mi, Naawuni yu a pam ka a nyɛla yɛriga. Dagbaŋ kpaami ŋahiri bi ŋaha ni tabila kpi bi dimdi yɛriga. Nyɛ ŋun zaŋ tiri ŋɔ, ŋuni ka o yɛn doli sheei na. Di zuɣu Naawuni yu a ka a nyɛla yɛriga. Di zuɣu nyɛ ŋuni a pɔri pam ni a ka a ti yɛ. Di ni nyɛla o maŋmaŋa Naawuni wuhi ka o baŋ ni o mini o liɣiri zaa, o mini o liɣiri zaa yoli n-nyɛ ba. Sanda, ŋuni n-nyɛ yɛriga? Mani. Nyini. Mani n-nyɛ yɛriga. Sanda, bɛ pala ka a yɛli ma. Ka wula ka yɛn yɛla? To m bɔri ni n yɛla sanda a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n ni yɛl o. Kpaŋ maa maŋ ka a daŋ yihi a nuu yɛtɔɣa maa puuni, ka chɛ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Alhaji ma yiri ŋun yi bi niŋ a shɛli, mani ni chɛɣisa, ka a wum chɛɣisibu maa kumsi. A ŋmari ʒiri pam. Ka a ŋma ʒiri ka lala. Ka a ŋma ʒiri ka lala. A wula bɛ o. Chɛmi. Ka a ŋma ʒiri ka lala. Ʒiri lani nya. Chɛma. A doli bi dira maa wuya. Doli diri nya. Di zuɣu wula. Chɛma. Di zuɣu. A doli doli diri ka wuri maa. N ʒiya ŋɔ n ʒɛla n gama zuɣu. Chɛm ni maa ni. Ka a chɛm. A bi zoli. Ka a bi zoli. Chɛma. Bi fari ŋɔ. Ka fari nya ba doli dira. Chɛma chɛm. Yɛn ni maa nyɛma mi di pala n piili mi. Nyɛma tɔɣa yoli. Ti zaŋ yi liɣiri ŋmari niriba. Tom bala shiri ti mina bala yɛŋɔ. Chɛm ni maa ni. Ŋuni. Nyini. Mani. Nyini. Ka a bɔri ni doo nya n yi bi doli ma yina sambani ni nti kpahi nyɔɣu niŋ ma ka a nya bi ku yina buɣa viɛla. A ʒiri ka a gbara. Doli ma na. Nyam yɛriga n ti ma maana ni dirili. Nyam yɛriga. O kpuna ni yuuni ka niɣi ŋmɛ pina la. A ni bɔri ni ka bi nya. Kpɛma nimaani. Fɔki. A gba fɔki. Bi fari ŋɔ. Yi zaŋ yi liɣiri ŋma niriba daŋ Naawuni zu ka yɛ zuɣu yi ya. Shɛba ti bɔra ni o kana. Alahichi ma diri nyɛ ŋun bala chɛ nyɛ maŋmaŋa. Naɣila man kpimi yi bi kpi alikauli ŋɔ di ku yiɣisi. A mini a liɣiri zaa ku tooi wuri ninsalinim daŋ ti ti ka di baani ba kamaala. Pɔi ka a ti wuri ma ni o bi niŋ ma binshɛɣu yi ni niŋ ma, to niŋm ma n-gul a bia. Naawuni gaafara alikauli ŋɔ chɛ pihigibu naɣila man kpimi. Hal yi kpi ban ni zaɣiri zaniba beni. Naawuni gaafara. Oi! Kul kana ni ti wuri niriba daŋ, ka niriba sani alikauli ka kani, kiini kana ni ti yihi li. Yinim banima, biŋkɔbiri ŋɔ, a mini a liɣiri zaa. Eh Pansolo te bchana. Eh masa tim solo. Eh mbo halay ko shel. Ah. Masa nyin ba. Jawa. Ko ko la ba. Ka da dawla. Na. Na. Wa ya kuna. Woi. Masa bo ko kana bo ho. Jamangle eh te bchana. Bo jamangle. Eh manyunguna drapun nang katare. Ka da bo ni ko shawi yi zo. Ka bo haya. Da gwara inyo. Tunda bun halu zungo. Wo shekatina mbor. Halu zungo ma. Tunda ka ni Muhammad yae. Dorso eh timida bo haya ke yani yebo binyo. Eh ai. Ya mangle. Zungo mi darsi ngo ten chan buru shema. Eh. Timala wa shahran ka chan buru shema. Ni pa shetra to zan shahran ma wo ya. Dan da su yani binyo be yibo bon. Ama zungo nguna. Te shirla wa shahran. Ni pa sheti zan den zan wa. To nan ka min be ka. Dole. Dorso donc ku bien ya o photo. Pa ma photo mo. Doma mi denma. Pasa lo ziale la. Ka jula ba. O ami a fama ya. Tole ngo. Bon a pa gon an so ba. Anyo a chu kunya, o chu kunya o ngono. Ko lala mbala. Ka wala pe ka ni ra nwa ka tete. Ko pote no bai. Ka wala ma. Ni fo me su. Eh? Wahala yin za yin tin ya. Dorso masa. Eh. An lema. Ami atu mbamba. Eh, ya ma mbo bangba. Abo bang. Ama ya, eh? Anya ni photo share ma eh. Na unga fa na ran bin yawa. Ma ti biya la yo. To. Ya de de ma ti ya ma nda ma ban ka tin ya ba yin ma. Ni tra kul la e kul ne. Ya kam tin biya la yo. Na unga fa ma de ni pa ba. Yin ku ma ku ku ya ma de ni zang ba na she. Oh. Eh. Ah ah, ni de ni mre pa ba. Eh. To ko kakatinga ti biye kondom go. Kondom lo. Ti ma. Ti biye. Sore na ya. Imi ma ba ya. Ko san ba na anya tem. Eh ka eh. Eh da patale an yel shamma. Nyinde chaka ti nyaba karanyala akpamang ne. Na. Ti nyala ne ro shabaye ninga ale. Aiwa. Awa biye dia. Nyaba anya mo to ko jan barmo. Tinde wal nyaba. Anya yelo yelo wa. Yelo eh ti ta la to. Azan za nga dura kana ke za na na anya moto. Anya moto. Kama an ta ala shi. Domin yi ta moto ngona. Don zo mata. Sama di kantite. Domin tan ni mo pam. No ya ni mo hai. Boroshi. No ya ni mo. Don zo de tan nan ban ayule. Ai. Yuku kana station wo za ta ni bora bang na. Bang na. Na ne. Bang na. Pata. Bang na. Ngona iso bang na. Eh. Dan dan gore Allah bai. De zuwa da ya man de ni pa ba. To. Imin ban ba. To te presser tam. De pa ya. Na on son tuma. Oi aba ba. Na on Oi. Ko don ngona ndo. Eh. Oi no ya ni mo hai. No ya ni mo hai. Eh. Nyama. Asa ngona Ka ka yoma. Ti ya ku ko ha. Yi ma na kula tin da kula ka afan ngo bwa pa ta ngo she han. Wa kai to alin ba. Oi. Afan ma ba shi ya. Salamu alaikum. Sokanin don wani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Amara. Na na. Te pandu. Eh, te ben pandu. Ku zan. Shendin binya adan yama. Chekan ya. Atu so pa ma so adan yama. Chekan ya da gwan ka to sasma. Da gwan pa mo ngar mo ha ya. Na abu pod sasa. Sasa. Mu ku jiya. Sa sa. Ku sasa. Amma shi sa. Ami ma bi ha ma ha ka dile. Ati di. Haramu Atu so pa ka tira. Ko da kana da. Ba ga da shi ji. Wala da shi Ma jiya ma da yu tele da da. Zuwa ka tu wur ma ni. Wala da shi kana yi wo shi bin shala kaman dil. Ma to nyama. Min ma min ban ku shi moto ma zo. Ka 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 ma. Ka po ba ya. Ya ba kwal. Eh ni sa nguna ba ban ban ti sha nguna. Ai ya ba mi an tente. An te ba da kai gira. Fa she ka ba. Ya che ka to ku ba biya. Ni ya. Ma shi ton ma. Ma ta ni da wura shi kan ma ya. Ni ne garan ku bora. Hai. Command. Ku bora pam ni ba. A a. Te boar tla. Eh mo bora ma fi ra ka ti ma. Min ban kana kan yara. Hey. Ya command. An yene yera yeto asharoma. An na ba miti zo. pa dindima. N bɔrimi ni n ba sa ka a baŋ yaa. Nyini, ti ni daa gbaagi alikauli ni ti niŋ a binyɛr shɛŋa maa, din lee lee ka a yi nyɛ ba na. Din ka a bɔra ka n niŋ niŋsim shɛli. To mali gba na bi ti. Nyini to bɔri lala buni maa. Ma na samli ka ma niŋ maa domin i gba na bi ti. Ka pa ko shɛba gba ni ku lan ka alikauli zuɣu, din i na bi yoma. Di pala bi yoma mi. Di ŋɔ maa zaa bini m-bala maa. Di zuɣu maa sa di nyɛ shɛli kam yaa Di nyɛ shɛli kam a ka problem. Amaa din ku nyɛ shɛm ti niŋ kɔtomsi ŋmanila soojanima. Ti mini a yi ku beni n-nili ka bo a ni ti na tum birigi ti shee ti chɛ ka a baŋ ni a tum birigi. Di zuɣu a bia ti suhi pam. Di zuɣu shee ti gba chɛ ka a baŋ ni a bia ti so. N yɛrila ka ti niŋ a yɛta ti dɔɣi a ni. Lala ka n yɛra maa. Ba masa, niŋ wahala ŋɔ. Naawuni zuɣu a mi ni zaŋ niriba maa di wahala shɛli. Naawuni zuɣu kpaŋ sɔŋ m masa. Sɔhi biɛɣu a kpee sala ŋma ti ʒiri o niŋ hankali. Jesua! Boss! Next time, yeah, An dunia ŋɔ alikauli yi la gbaagi di palibu ti niŋdi la tom alikauli gbaabu bi tooi dunia ŋɔ ni to amaa ti yuuni la di palibu di palibu Jamila nyɛla alikauli ti nasara nasara ka bozuɣu ki yɛli ni di kunani ni di kunani bi daa gbaala alikauli ni taba ka bozuɣu ki yɛli ni bi ku ʒini ni bi ku ʒini ka yɛla ŋɔ piligu ti yuuni la di naabu ti yuuni la di yɛn naa shɛm zompa kpalinga yɛla baagu ka ti yuunda yɛla baagu ka ti yuunda zompa kpalinga ka yɛla piligu yɛla baagu ka ti yuunda bidibu kum bɔŋɔ bidibu kum bala bidibu kum bɔŋɔ nasara nyɛla bidibu kum bidibu kum bɔŋɔ bidibu kum bala bidibu kum bɔŋɔ nasara nyɛla bidibu kum bidibu kum bɔŋɔ bidibu kum bala bidibu kum bɔŋɔ nasara nyɛla bidibu kum an duniya ŋɔ ali yuuni la di naabu ti yuuni la di yɛn naa shɛm zompa kpalinga yɛla baabu ka ti yuunda. Wula ka ti yɛn bahi tin paai luɣu shɛli maa di tumi ti n nyɛ ti yɛn chaŋ luɣu shɛli ti chɛ mi yiŋa ti chɛ mi yiŋa maa yiŋ maa ni din tooi niŋ ka ti chaŋ yiŋa ka n ba piri ti kana yiŋa ti chɛ mi yiŋa ti chɛ mi yiŋa ti yɛn maa ni ti chɛ mi ti chɛ mi. Hey! Hey, mirmara! Hey! Hey! Sambal jarama! Chukko mirmara! Hey! Dabli nimani! Ya kina bani! Ye ka zambi mana! Hey! Yini! Ye ka zambi mana! O yima mbi mi o cha shele. Hey! Ye ka zambi ma zan! Mbi mi o cha shele. Undertaker! Lehmi agli! Lehmi adurmani! Hey, sambal jarama! Yibe nyaba. Tibi nyaba. Hey! Toyen bang sami. Na me be swara. Mami on cha. Toyen wa me ku nyere. Oi kana. On bang te kana ka o pago. Undertaker. Action. Nyaba. Ma bi ma yi o. Abu nyaba o. To che wa me ka bang. Bi kuna. Baby kana. Mbati kalati kabu nyaba. Ame ho. Sambe jigale. Kai! Chega de manco! É a minha. Alaji bawunya yalla kamuna su'ulon yale don ba sanda alaji adawo niyama wa bisaya zon su'ulo miya pam ka sura vi pam ka jilmalan garlala to yalla kam she su'ulo mawunya zon su'ulo miya pam ka tira jilma pam ka mal jilma pam to yalla kam she su'ulo ba ma gbada da yuwar furma ba mi mi ni ni ku ba ni yin wa yalla kam ki ma dobi ni yella nzo won ku je won zabli chobli won bi zam bi wota ato gbo Tony tun ku guma ka ku biya wula za da tuna ku ba putar pressure ka ta fani ma na ka biya. Anyo mi. Be che ti chamiya. Ya, chama, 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 chama. Ya polo. Eh? Ya. Dole mana mama ni ya. Na nyola. Ah. Ya bo oma. O o tabe ya kan injin wo polo. So, nyiri. Masa. Nye chen wo kan nyo om jene. Go. Tirim ka mali tam daa. Sorry. Fuma noli. Anya tima ti ŋmana yɛn tam so. Wai. Kai. Jamila. Yuya yo. Nye bindirigu maa ya. Jamila.